أكبر Це الله нагрузку أكبر не давай. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله Бігати можна, футбол грати можна. أشهد أن لا إله إلا Стрибати нельзя, الله ходити нельзя. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن А от цього, محمد رسول от туди, якщо тебе не зняти, ти сам туди не أيام должен ходити. الصلاة Дуже нагрузка, плечі, треба поборотися. Далі все буде хорошо. Далі буде хорошо все. Це ідеально. Далі все буде хорошо. А зараз треба боротися, поняв? أكبر Ти був لا пацан. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله Ти вона ти там вже проводиш, ти не знаєш, що там болить. الله أكبر Не біля шиї, الله أكبر الله Хорошо? Kortla bijecu, to da zbjeć. الله أكبر Ми тебе тут проводимо. Що? Щоб ти не ходив. Поки ну так потім будеш вставати, ну зараз не треба. Ложи нельзя. Ми тобі підмостимо це подушку. Значить, на подушку ти Bismillah, две штуки. الله أكبر سمع الله لمن У нас там Та ну все, не буде. أيها السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. А? Ну, это пока ламас для штук. Эндонаш для штук. محمد عليه السلام أقرأ محمد Да. Не треба погнати, там пульс не розстроїться. Погнати. Гімнасу. Ого, що, Ібрашка, а? Мырыл. Ібрашка, гоньо? Ібрашка, Твоя море выстрел. Что? Ібрашка, Ібрашка. Давай.
Еще раз он уйди. Третий раз уже. Ибрашка. Ибрашка. Ну что, я не знаю. Ибрашка, он все цахает. Мухаммад. Руки не мешать, там, котяне. Нельзя ты здесь, я уверен. Куда Ибраш? Пророк Мухаммад. Куда Ибраш? Ибраш. Где ты? Ибраш. Aa. Ибраш. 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 Bravo. Ибраш. Ибраш. Куда Ибраш? Ибраш. Ибраш. Ya dikkat. Он согласен? Милуса. Yunus. И Милус. Melis. Ой, баб. Он выглядит. Ибраш. И Милус. Милус. Он выглядит. Солнце гнев. Мил гнев. Мил гнев. Değil sana. Bayamaz. Мухаммад. Нет. Dik Bu boyacı. değil o. Git. Bu boyacı. Болеет заглох. Hakikaten. Оплали хвоста. Он. İnşallah hayat меня кайфовал. Шумбери. Trai irsafeli. Он да. Trai irsafeli. Ha ilsul. Ha haduk bir. Вот.